tha mi dìreach airson na nigheanan fhaighinn. Kirsty, Siobhan! Dà mhionaid, a chlann. Dè tha ceàrr? A bheil thu air a bhith ag òl? Cha do dh'òl mi sìon. Na innis breug dhomh. A bheil thu air a bhith ag òl? Mise an athair. Uill, 's mise am màthair. Aye, 's chan eil e ro mhath air. Carson a tha còir agamsa seasamh airson seo? Cha mhòr nach seas thu co-dhiù leis a' ghòl. Ò, 's fhada bhon uair sin. Dìreach fuirich gus an cluinn mi mun latha uabhasach air a bhith agam. Gabh sibh dram còmhla rium. Ò, tha càch ma-thà. Ò, fìor mhath, seo càirdean agaibh, sròn. Fìor mhath. Sròn, eile, sròn, còmhla. No, no, no. 'S na thig air ais. Anns an sgoil an-diugh, rinn mise dealbh de chù, agus bha e cho mòr, bha e cho mòr ri taigh! Rinn mise dealbh de cat, agus bha e orains, agus bha e uabhasach mòr. Agus bha mise a' cluich anns an raon-cluiche an-diugh. Bha mi a' ruith mun cuairt, agus mun cuairt, agus mun cuairt. Nigheanan, leabaidh, an-dràsta. Tha sinn a' coimhead air an TV. Chuala mi, leabaidh, an-dràsta. A bheil feum againn bhith deiseil ann an 10 mionaidean? Leabaidh an-dràsta no brisidh mi ur gàirdean! Seall, Mam, am prògram as fheàrr leat. Cha robh mi riamh cho toilichte mar athair. Aww. Cha robh mi riamh cho toilichte mar athair.